أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة القريش ہجرت کی ممانگ تھاکی بنی آیات مرینی رکوع امنی لإيلاف قريش قريشنگی اپامبا حینبا اپامبا گی دمک قريشنگی اپامبا حینبا گی دمکتا نترگنا قريشنگی اپامبا حینبا گی دمک ہائرسے لإلاف دیاربا لام سی اہان بگی لام سی حرف لامت اسی ترکیب نحوگی اعتبار دا ممانگی کریگمبا وحی مضمون امگی نسبت لینی ہائی بسی کھنگ منگمی مسیگی مرمدہ قول تونgan با قول پیری مدودی لئی سیگی لام سینا ہان بگی ممانگی سورہ علم ترا سورة الفیل گی ساساتا معنوی تعلق لینی بعض حضرات نہ ہائی مفہم مسیدہ انا احلقنا اصحاب الفیل نی ہے نا سی محذوب اوری لوٹ لی ہے نا اینا ساموگی لانمی تینگول سنگ ادبو حلاق تودن ہاتھ کی بنی کریگی دمک تنو اینا حلاق تورگ ہاتھ کرسی مکہ گی قریشنگ نا ننگتھم تھا امسنگ کالین تھاگی متمدہ سفر انیگی ہے نبی لئی ننگتھم تھا دا سفر چتگی ہے نبی اما کالین تھا دا سفر چتگی ہے نبی اما لئی سفر انیگی ہے نبی لئی مکھوئی گی لمبی دا سفر چتگی لمبی دا اپن با ایت پا پید نبی دمکتا اینا سامو گی تینگ لانمی تینگون والا سندبو حلاق توکی بنی مکھوئی پنمکی تھموئی دا مکہ گی قریشنگی چاوبنگن با عزت احترام متک مگن نسی وانگنا لیہن نبی دمک میوئی پنمکی تھموئی دا اکیبا عزت تو ننگ بگی اپام با پوکنا نبی دمکتا نی ہے سیگ مری لئی نہیں ہے لإلافی کی لام سے ممانگی صورت ادگا تعلق لئی نہیں ہے بعض حضرات کھرن ہے مفہم مسیدہ لإلافی کی ممانگ دا محضوب وینا لوٹ لگ لئی بدی اعجبونی ہائی بدی نکوئی تعجب انگک پچاو قریش کی ہے نبی اپام با سیدہ قریش کی ہے نبی اپام با مکھوئی کی کاروبار تجارت مکھوئی نا توریبا معاملات دیگی نکوئی انگک پچاو مدودی کرم بم اللہ نا کیا ننگ تھی نا کیا فزنا مکھوئی کی دمکتا مکھوئی کی اپام با ہے نبی سیگی دمکتا اللہ نا کیا ننگ تھی نا پلان توبیری اینگ با ننگ تھم تھاگی متم دا امسن کالین تھاگی متم دا کاروبار کی تجارت کی دمکتا سفر سپا متم دا فریدم موئنا اکیتو زنبا مت یاودنا سفر سپا اینی یا حلی اکیتو زنبا امت یاودنا سپا یا حلی با مکوئی بو ہائی بدی مکہ کی قریشنگنا سفر انی کی ہے نبی لرمی این با ننگ تھم تھاگی متم دنا یمن کی مائی قیدہ سفر سلمی ننگ تھم تھاگی متم دا مکھوئی نے یمن دا سلمی مکہ دا ننگ تھم تھا اوئی با متم سے سیدہ مکھوئی نے یمن دا سلی با مرم کریم نے متم دا یمن دی اصحاب مفہم نے ننگ تھم تھا دنا اصحاب یمن دا کاروار تو بچت پا ادوگا کالین تھا گی اصحاب متم لاغن ابو شام گی مائی قیدہ لالون کاروار تو بچت امی مکھوئی دا کالین تھا اوئی با متم دنا شام اوم دا سریاروم دنا ننگ تھم تھا اوئی با اصحاب متم دنا اینگ با مفہم شام سریاروم دا چلی ادوگا اینگ با متم دنا اصحاب یمن لوم دا مکھوئی کاروار تو بچت لی مونگ اسم تو در ننگ تھم تھا دنا اصحاب مفہم دا چتگی خدونگ چابا اصحاب متم دنا اینگ با مفہم دا کاروار تو تجارت تو بگی خدونگ چابا اللہ نا مکھوئی کی دا مکتب پیئے ہاری بت تجارت اسی توبگی مرم دگی ننگ تھم تھا مسن کالین تھا کھائدو اگا مکھوئی نا حینبا چانگا دبا مفہم سنگدو دا اللہ نا تجارت توبگی خدونگ چابا پی ہاری بت خدونگ چابا دگی مرم دگی کاروبار دگی مرم دگی عرب کی قریشنگ مکہ کی قریشنگ ماندار اوئی کی انا تیرا کھن بغنت اوئی کی مرم مدنا اللہ تبار و تعالی نا مکھوئی گی دشمن یک نبا صحابی فیل بو حدی سامو گی لان میٹنگ گون والا سنگ بو تم تھیربا موونگ دا کی تزنگائی مسک اویربا موونگ دا دندی پیرگا دندی پیبی کی ادوگا مکہ کی قریشنگی نبو متک مگن وانگ ہن بی میوئی بسنگی تھموئی دا مکھوئی گی عزت ہنگت ہن لی مرم مدنا
ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯔꯕꯀꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯛꯀꯥꯒꯤ ꯀꯨꯔꯦꯁꯄꯨ ꯏꯖꯠ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯏꯍꯇꯔꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦꯕ لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم مكوي أبام بدي إيلافهم مكوي أبام بدي قريشين أبام بدي رحلة الشتاء والصيف نينثم ثا أمسون كالين ثاغي متمدا سفر چتپسني تجارت توب چتپسنيبا أينبا متم نينثم ثاغي متمدنا يمن گي مايكايدا أصحاب متمدنا كالين ثاغي متمدنا شام گي مايكايدا للول اتکی کاروبار کی دمک سفر تک پسے مکھوئی کی اپام با مکھوئی کی حینبی نے سین اللہ نہ ہے وجک قریش کی متک مگن مکھوئی کی چاو بنگن با عرب مساپم بدا پورا کم نن گرے کم سن گرے لان سک سک چھوک نہ دبیدا ایک نہ بسنگا خود سکھا تھا نہ دبیدا بیت اللہ کی کھانا کعبہ کی مپونا مکہ کی قریشین کی دمکتا متینگ پانگ بیرگا ایک نہ بلان می سنگبو ہلاک اوہن کرے ساموگی لانمی تنگون سنگو ہاتھ کرے مسیح تاکپدی مکہ کی کھانا کعبہ تھگائی بلا ایبا چنگ ایبا قریش تلان دابا چنگ ایبا یک نبا لانمی سنگو اللہ کی مائی کئی دگی اللہ نا دندی پیرگا ہاتھ مسیح تاکپدی مکہ کی قریش ہے اللہ نے یابو بندانی مکھوئی اسینگ وچنبو بندانی مکھوئی مندو کت تھارو بیا بنتے مکھوئی سی عزت لئی خب کانگبونی مکھوئی سی متی مگل لئی کانگبونی مکھوئی کھانا کعبہ کی خادمنی کھانا کعبہ کی چابی مکھوئی نپائری کھانا کعبہ ستوک شندوئی حضرت توبلا کو میوئی سنگ پیتھائی سیوا تو بیری مکھوئی دی ادن اللہ نے یابزانی موئی سی ادن مکھوئی کی لمبی ایت پیرونا پن پیرونا نہ عرب مساپ مدہ مکھوئی نے چٹنگ بم فم در کاروار تو چپدا تھنگ بلئی کدرے چٹنگ بم فم چپدا ایت پپن بپی کدرے مکھوئی اما سن لمبی دلائبا عرب کی علاقہ مچا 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 مکھوئی نے یمن دا تجارت توب چتپا شام تجارت توب چتپدا لمبی مرک لے ہوری بستی سنگ کھن سنگ میوئی کیا کیا کھن کیا لیری سنگ دو ادگی سنگ دگی قرآن بالوت پاٹ توبا سفر کاروار تو بلا کو کانگو سے من بلاک پفوئی بداکو لوٹیری میں امم نہیں ہے ادوی سنگ نسو قریش کی مکہ کی قریش کانگو نے ہرتی سفر دا لاک پدا کش من دی تو دی تے بنو کوئی عزت توے ادو مکھوئی عزت لیریبا مکھوئی صاحب سے پواتریبا مکھوئی انا تیرا کھلیبا کاروبار دا تھنگ بمت لیریبا ایت پم تپی دنا منی مکھا تونا مکھوئی نغایا فن لیری کری مرم دگینو بیت اللہ شریف سے لیبی مرم دگینے کھانا کعبہ سی مرم دگینے کھانا کعبہ سی عزت تگی مسی متی مگن دگی مکھوئی منی مکھا تونا نغایا فنا تنگ بمفم دا کاروبار تجارت تورگا لیلی بنی ساتھ تکنا مکھوئی نغاری پن مسی ہور پم ذکرائی دنو بیت اللہ سی کھانا کعبہ سی برکت تگی نے مرم دن اللہ نے کریاری فلیعبدوا رب هذا البيت مرمدنا مکھوئی عبادت تو فم تو اینے یم مسیگی مپو اللہ کی عبادت تو فم تو اے مکھوئی یم مسیگی مپو اللہ کی عبادت تو فم تو اسنے اللہ نہ رجی یم مسیگی مپو اللہ کی عبادت تو فم تو ای مکھوئی سینے رجی یم مسیگی بیت اللہ ساری پسیگی مپو دگی عبادت تو نکھوئی الذي اطعمهم من جوع ادگم مکھوئی سنگ ددی ادگم میوئی سنگ دو اطعمهم پچائیے الذي مكويبو أطعمهم أدوم بالله دنا أطعمهم مكويبو بيشاية من جو أرام بدكي مكويبو بيشا بنيم تاك لام بدكي لام أرام بدكي مكويبو بيشاري بسي كان أنا أدوم بالله دنا بنيم هذه مكاني فريشين يامن لا يرمي أوابا تارمي مكويسي ina kera kulam de waram me maram di kari gina matam da makka hari balai pak sida mana masin thabaya de haude maru marang laite product wala mi chan na basinjak maru marang se miu bigi rizq ni'amat se makka da leiram de marang kairam de sinari marang kairam de hojikti makhoi ngon awat pam tele han kidre walla awat pam phova lehen kidre kari gina makhoi awat pam phule han kidre se Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam na dua toramba ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نا مکھوئی کی دمکتا دعا تو ویرم میں عرب کی کانگو مکہ کانگو سنگ کی دمکتا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نا دعا تو رم میں مکہ مکرمہ دل ریبا قریش کانگو مکہ مکرمہ سے دگم جگہ نے دگم مفہوم خطنی مفہوم در لو رو ہنگون کوئی بیا با لو سنگ او بیا با ہیکول لیکون تھا بیا با مفہوم ام فلیرم دے چان نبگی وہی مرو مران پنمک پھنگم دے مران کائنا مرم مدنا بیت اللہ بو سابیرم با حضرت خلیل اللہ
Ibrahim alayhi salatu wassalamna Makkah Mukarrama sida Abad oiba matamda mahakna leiringai matam aduda mahakna Allah da dua tawkibanine Hey Allah hariba Makkah gi shahar sibu khudaya nangna zaya man banade santi gi mafam oihanbiyu santi gi mafam oihanbiyu amasung Makkah da laigdariba mipung khudimak sing asibu Hey Allah makhan khudimaki uhai wahi makhan khudimaki rizq nangna ata tawbiyune Ibrahim alayhi salatu wassalam dua ni rammane warzuq ahlahu min as-samarat adigi zariya adigi Makkasi marang kayakpani hanadi leiram dewaram minangamme aduga atoba to play park sindagi makhal kayagi uhai makhan kayagi insang napi pura I makhoi ngonda maramaduna ahli Makkagi chan naba suna naba tan nabigi muamila tijarat ki safar makhoi gi zaruri waiba punamakse afamadu dagi loina pura eva Adri ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma hai Makkah kangbu singasi ahan badadi yamna lairaba yamna wanang ba mo irammi yahan tak ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi jaddi amjad mahaki mapu thau mapu po mapu Hashimna abde Hashimna Quraysh kangbu singda madugi maramda apam pokhalle ba karbar gi maramda atop leipak sindagi karbar tawro tawgadami pochai laurugadabani aduga mafam sina thadokadabani haiduna mulk sham aying balai pak amakhaktangni Syria harisi asaba matamda aying balai pak tu chatlaga pochai laurui ti ui aduga yolli aduga Yaman na sina asaba balai pak amakhaktangni Makkana ingba matamda Yaman gi asaba domda chatli aduga tijarat ki karbar torammi kana ba sendong phangami yamna hariba sendong sing aduna sendong sing aduna makhoigi imung manungi laitlara singi mateng pangbanga mammi baitullah gi khadim sewaroi oibigi maramdagi su arab masapum bana makhoibu sengaba matimagul leiraba ukchen chawba kangbuni haiduna izzat torammi lambi lamkhangda apan barak pa amfu makhoingonda piramde taku singna yekna bahran singna Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam gi mapu pokpa mapu Hashim abde Hashim makhoi punamaki Quraysh ki sardar oirammi matamda Abde Hashim si pukchen yamna chawba adugumba ina kara khunba mandara makhattangni mahagna tijarat tawba lolitik tawbo karbar tawbada phangakpa sendong singadu Quraysh ki laira pidat pasingda yen tho amme maramaduna Quraysh Makkah da laiba Quraysh kangbu singda laira ba mi sing su ina khunba chap mana man lairamme ramdi laira singda sarak thungan bana maramaduna Makkah Mukarrama se adukki matik hujiki makhoigi kangbu si laibadagi Quraysh kangbu se masibu Allah tabara wa taala adukki matik enam ihsan enam pinabi ihsan tawbi adu hujik lair rambadagi pinabi re Allah na adu taragadi piri ba Allah mapudo khana ka ba baitullah gi mapudagi ibadat tawfam thoi makhoina tawgudabni sinarisi adugum ba Allah aduna makhoigi pichabana tarane he lai tabadagi lehen bana tarale cha tabadagi pichabana tarane Allamam badagi makhoigi mabuk thana thana pichaki bana tar Allah na sinarisi at'amahum min ju'si chana ba thakna nabigi zaruriyat punamak loina challabani sida Allah na laina nabigi setna nabigi chana nabigi thakna nabigi punamak se at'amahum min ju'si challabani wa amanahum min khawf amasum dusman sing daku singi yekna ba singi phattaba saraudagi makhoi bu Allah na santi oi halle wa amanahum min khawf makhan kayagi akiba singdagi makhan kayagi akiba tuzungba fattaba singdagi Allah na makoibu aman aman oi halli shanti oi halle wallah na shanti oi na thamdi wallah na ibn kasir na hai maram masinani Allah tabar wa taala maram masina makoi Allah gi ibadat tawfam thokadabani adi ayat asigi hukum asigi matunginna makoi Allah gi ibadat tawgadabani Allah tabar wa taala na makoibu maram masigi damakta dunya dasu aman pina bire santi akitu zungbale handre aduga akhirat su makhoi akitu zungbale hallar wa Allah na makhoina taseng Allah gi ibadat tawrabati aduga kariguma makhoina Allah gi hukum dagi mai le thoktuna Allah gi ibadat tawda batarabati akiba amasung aram khorangba punamak asidagi makhoi bu Allah na munlaga lo thokpi ki gani sinillah na Quran Karim dasu Allah tabara wa taala na هايدنا ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون كريكم بكنا أغم بندها منا
Allahna misan piraga parman piraga hairi adugumba basti kangbu ama lerammi hariba basti kangbu singdo Allahna nungai hallammi santi phangallammi awaba achinba fattaba aki tuzung ningai masak oiraba punamakti Allahna makoibu senabirammi hifazat tawbirammi aram sung rahat ke sath nungai ai fana maning makha tawna lerammi basti kangbu singadu makoi gi damakta chana nabigi rizak maigai khudimakti Allahna marang kaina pirammi adugi matungda hariba basti kangbu singaduna Allahna pina biriba marang kairaba ning thizaraba loiba naidraba ni'amat singadugi na shukri tawba horai tobiman khangba ulakte maramaduna Allahna makoibu arambagi azab lairabagi azab amasung akibagi awaba parishani kayama kituzungbagi parishani kayama pizillaga makoibu Allahna azab piye makoina tawzikiba dugi zariya dagi phol maramdagi sumaina Allahna basti amigi maramda haikiba mong adumna hay makagi kureshing nakoi munda Allahna piriba niyama singa singa matungina nakoi Allah gi ibadat taw Allah gi yathang illu adoi taragadi dunya amasung akhir animakta wa amanahum min khawf atamahum min ju se nakoi shoidan oigani ne nakoi se makhan kudi makki nungai ba makhan kudi makki rizak makhan kudi makki ni'amat loina nakoi phangani karigumba nakoi ne yadab tarabadi nakoi mundagi hariba nungai ba marang kai ba niyama singa se Allah na soidan mun thok pikigani Abul Hasan Kazwini na hai kanagumbana yeknabagi dushman amagi natragana karigumba awaba amagi akiba leirene adu tadini lafi pressing si solo dushman gi akiba leiraba dushman ni yeknabana khut tharakani haibigi engonda akiba leiraba natraga karigumba ruba awaba amagi akiba ma leire engonda adu tadini lafi pressing solo haina masigi amal nasi yamna kana ba amal ni hairi musibat pu bala musibat pu dur to thokningai gi damakta li ilafi si yamna kanai ni dushman singgi machi marum lup thukhiningai gi damakta su li ilafi sonba yamna kanai